Fjórir kátir þrestir sátu saman á kvist, vor ljóðin sín sungu af list. Báðu söngum ást og unaðindi og ró, húsitt í björtum skóg. Ef þú kemur hér þegar kvölda fer, mundu heyra fann söngin sem ég ann. Fyrir því feða fer vísurnar sínar vor kvöldin löng. Harmarnir flýja flustar á þeirra söng. Fjórir kátir þrestir sá að sumarið leið, hægt færðist nær haustið sem leið. Litlir ungar urðu fleiri, indi var nóg, djúpt var í lögum skóg. Ef þú kemur hér þegar kvölda fer, mun Enginn veit hvað átt hefur fyrr en misst hefur, og síst veit neinn hvað mannorð er dýrmætt fyrr en hann er orðinn ærulaus. Og hvað svo? Ég man það ekki. Mikið er þetta leiðileg bók. Fóstriðin vill að læra þetta utan að, eins og hann þurfti að gera á þínum aldri. Hvað er að vera ærulaus? Ef maður stelur einhverju, þá verður maður ærulaus. Ég er að verða búinn. Flýttu þér. Ég er alveg spreng. Ég væri hænum hana grein. Ég vildi ég væri hænum hana grein. Þá myndirðu hjarta mitt horfa á mig og heillaður gæti ég blínt á þig. Ég vildi ég væri hænum hana grein. Hæ-hó, bibbidi-bú, þetta vildi ég vera nú. Hæ-hó, bibbidi-bú, þetta væri gott að vera nú. Á hverju nærast englarnir? Hvað segirðu, Mundi minn? Hvað borða englarnir? Það sama á við. Nei,
Þeir borða alls ekkert. Ekki einu sinni kríu. Nei, Drekka þau ekki mjólk? nei. Borða þau ekki sykur? Sykur ekki matur. Nei, þeir borða ekki sykur. Það nokkuð gaman að vera engill. Svo sagt. Kannski hafa þeir bara eitthvað annað. Af hverju nú að velta vöngum yfir þessu mundi minn? Ég held að fóstur minn hljóti að vera í ætt við englana. Aldrei bragður hann einu öðru sem við, samt ræður hann yfir búrinu. Englana, já. Hefur þér aldrei þú fundist vera hungaraður í eitthvað, sem þú veist samt ekki hvað það er? En það er ekki gotterí, né matur. Hvað meinar þau? Ég vildi ég væri varalitur þinn. Ég vildi ég væri varalitur þinn. Þá myndi ég við munnin þinn minnast daginn út og inn. Stalstu með enn einu sinni að disknum? Lokið það aldrei aftur. Grímur segir þú sért svo engill. Jæja, sagði það. Hann sagði líka að englar borðuðu aldrei neitt. Fyrst hún vera feit? Veit það ekki. Sáðu varst þarna upp á Borgarkletti? Já, ég var að telja vegavinnubílana. Jónas er á leiðin inn eftir. Finnst þér ekki undarlegt að hugsa til þess að þarna megi sjá tóftir úr heiðni, 1000 ára gamlar? Jú. Enginn mun velta vöngum yfir okkur eftir 1000 ár. En fornmenn sögðu að allt dæi og gleymdist nema góður orðstýr. Þess vegna vildu þeir hafa hreinan skjöld. Hvernig þá? Það er ekki bara fornmannatóftir sem þarna eru. Heldur líka sagt að þarna sé huldufólk. Fornmenninir lifa á fyrri frægð en huldufólkið,
Það er þarna ennþá. Hefurðu séð álfaðar? Hvernig þekkir maður huldufólkið? Það er svona fínlegra en mannfólkið. Er það þess vegna sem er svona brothætt? Er það þess vegna sem ekki maður henda steinu og svoleiðis í námt við álfakrættana? Eða þá getur maður beinbrotið álfana? Akkúrat. Og þá hefnaðir sín grimmilega. Svo í þínum sporum, þá er ég ekkert að flækjast hann í kringum klettana. Sérstaklega ekki að kvöldlagi. Var þetta í miklu hóla? Hvernig líður Huldu núna? Henni batnað. Hún er svolítið vond á taugum. Fóstra segir að hann borða mikinn sykur og það fær í skapið á henni. Í gærmorgun lúbarði mig að engu tilefni. Gott hjá henni. Þú hefur örugglega átt það skilið. Hún er vargur. Og samt kalla Grímur hana engil. Grímur? Hann veit nú ekkert hvað hann er að tala um. Hann ólst ekki upp með henni eins og við. Finnst þér það ekki eins og engil? Mér finnst hún bara ágætt eins og hún er. Óþarf að kalla hann eitthvað. En í vegavinnunni hafa aldrei skein einn dularfull óhöpp. Dularfull? Já, þið þarf til þess að sprengja kletta og svoleiðis. Hvernig vitið þið það nema séu alvaklettar og einhver hefnist fyrir? Maður hefði þá heyrt um það hjá hinum. En þegar þú braust hönnina á ýtunni í fyrra, gæti þar ekki að vera alvara verki? Eða bilun í bjúkkanum? Mér var nær að hlusta ekki á bullið í þér. Já, farðu út og gakktu heim. Ég vil ekki hafa neinar óhættakrákur í bílnum. Something about love, God, I want it bad.
Mætti ég hafa rímundalánar? Nú er hann kominn á kaf í rímur Sigurðar Breiðfjörð. Þú fer bara að vera jafn sprenglærður og kennarinn okkar. Daginn orti ég hringandu, sjálfur. Nú, hvernig er hún? Norðan vindur næður ból, napur kindur bítur. Syndað sauðin kól, sérkvert yndi þrítur. Þetta er ágæt vísa og dýrt kveðin. Sæl. Það var nokkuð tíma með krossgátunni. Já, ég tók hann frá. Lengi fer að ráða hana. Takk. Takk. Hvernig er heilsan? Ætli verið ekki orðin góð á morgun. Þekki nokkuð 5. orð fyrir þrifleg kona. Það getur ekki verið hrein. Það þarf að byrja á jóð. Jússa. Hvað segirðu? Jússa. Þrifleg kona, merkisama og feit kona. Ógeð, hugsa ekki með nýja sé... Feit! En það er satt. Ég meinti ekki að... Af hverju lætur hún svona? Hún er bara eitthvað vond á taugum eftir flensuna. Kannski þjáir ímugusturuna. Eins og sagt er, að hafa ímugust að einhverju, það er kenning. Ímaður tröllkona og tröllkona gustur eru hugsanir eða hugum manns sem stundum blæs manni kvæðanda í brjóst. Veistu hvað flyðrusæti er? Flyðru hvað? Flyðrusæti? Flyðrusæti er kenning fyrir sjó, því hvar getur flyðran setið nema á sjónum? Þarftu þessu átjóbarn að fara í álfheimina að rýmna kveðskap á heilanum? Ég skal taka öðru flötu, þú tökur neðri. Af hverju? Ég vil vera ein.
安い買い物だぜ。この二人を連れて出るとこ行ってりゃ虫虎の首は片付く。さあみんな、支度はいいかい？お前さ、女には不自由してるんだろ。どれでもよりどりだよ。遊んでおいでな。危ねえ危ねちょいとお待ちよ。え。それよりおかみさん、この買い物を大事にしな。虫虎に取り返されたらそれこそ元も子もねえぜ。まず蔵にでも入れて情かけとくんだな。Hvað er að, myndi minn? Reyndu nú að hugsa eitthvað fallegt og sofna aftur. Hulda, Hvað? Hvað? varstu upp á Borgarkletti áðan? Borgarkletti? Á þessum tíma sólarhrings? Nei, bullið yfir. Reyndu nú bara að sofna aftur. Hvað er þetta í eyrun á þér? Júsmusl. Ég sólbrenn svo eyranu.
plötunni fyrir mig. Asniðinn! Völvaðakleifin! Þú bara blekki pilsið. Ég held að sé bara eitthvað að þér. Það er ekki eðlilegt hvernig þú getur aldrei verið til friðs. Þú heldur ekki tekið eftir þetta og stelast inn í herbergið mitt að róta og tæta. Ég vil líka ýmislegt um þig. Til dæmis hvað þú alltaf að gera inn í Borgarkletti. Hvað ertu að gefa í skinn? Þoli þig ekki! Skal sjá til þess að fóstra komi fyrir einhversta annars staðar ef þú þegir ekki. Skal alltaf rétt voga þér. You look like an angel, walk like an angel, talk like an angel, but I got wise. Hún Hulda er hún dálítið mikið pirruð á þér. Ég bara veit svolítið um hana. Hvað veistu um hana? Ég er viss um að hún hefur samneitið við álfan í Borgarkletti. Já, þú segir nokkuð. Hún er svei mér viðsjárverð. Ég held að sé vissar að þetta viti engir aðrir en við tveir. Það er ekki bara Hulda sem gæti gert þig grikk, heldur líka álfarnir. Þetta voru prýðisvísur sem þú lofaði mér að heyra eftir við daginn. Nú ættir að bætum betur og yrkja rímur. Rímur? Já. Ég heyrði nú lengi að því. Já. En þá er nú fólk fyrst hissa á því hvað þú gætir. Hver veit nú þú fengir að koma í útvarpið? Já, þá er því nú að vanda mig. Já. Ég er viss að þú getur gert prýðisrímur. Og þú ættir að koma Jónasi inn í þær. Jónasi? Já. Það var enginn ef afamaður væri eftir þig. Og svo er skemmtilega að hafa lifandi fyrirmynd. Svo gætur þú líka launað Jónasi lambið gráa þenni leiðinlegu við þig. En mér finnst að rímur eiga að vera afreksmenn og bardaga. Já, það er alveg rétt. Þessu utan getur haft í þeim einhvern slána sem er alltaf eldast við fallega stúlku og tekst það ekki. Og hann getur hugsað að vera Jónas. En þú kallar hann auðvitað ekki réttu nafni, alveg eins og í kveðskap þú nota kenningar og segir flyðrusæti og meina sjór. Þannig gera skáldin. Þau nefna ekki hlutina sínum réttu nöfnum. Já, það er nokkuð sniðugt. Og þú skalt láta hann hafa afskaplega stóra fætur. Já, en það er svo fallegt og karlmannlegt. Nei, það er ljótt, það þykir ljótt. Og honum er stríði því. Svo skaltu hafa einn dreka sem kemst ekki úr stað. Drekinn er drossi hennar Jónasar. Ég skal hjálpa þig með vísuorð hér og þar, ef þú lendir í ógöngum. Ég vil hafa þeim skessu líka. Já, því ekki það. Til að hafa smá ímugust. Karlmennirnir kunna ekki kvæða málið, ætli það sé þá ekki galið, að ég lengi kvæða skjalið.
Hér á millum hárra fjall hátt tóna, heyrið því huldum steina, 100 raddir fyrir eina. Pra você, será pelo pé? Não é. Será o nariz? Não é. Será o tornozelo? Não é. Será o cotovelo? Não é. Você que é boa e que é mulher, me diga então por que é? Brigitte Bardot, Bardot. Brigitte beijou, beijou. Lá dentro do cinema todo mundo se afogou. Brigitte Bardot, Bardot. Brigitte beijou, beijou. Lá dentro do cinema todo mundo se afogou. Bebê, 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 por que é que todo mundo olha tanto pra você? Bíddu, varst þú að spila þessa plötu í leyfisleysi? Og þar með rispana? Ég þoli ekki rispaða plötur! Fólskan brennir fyrir það snart, friður grennir, seggja saman renna heldur hart, höggva senn og leggja. Þess utan getur þú haft í þeim einhvern slána sem alltaf eldast við fallega stúlku og tekst ekki. Og hann getur þú hugsaður vera Jónas. En þú kallar hann auðvitað ekki réttu nafni. Úlfur óþveginn. Skessar skyndilega. Svo kanntu láta hann hafa dreka á sínum snærum sem ekki kemst úr stað. Drekinn drossi hennar Jónas. Sestu við stýrið. Sérðu tippið þarna undir svisinum? Þetta hérna? Já, ekki ýta því inn strax, bara þegar ég segi. Núna. Ertu viss að þú sért með rétta tippið? Já. Ætlarðu að drepa mig þarna eftir minni?
vildi ég væri frægur flugmaður. Ég vildi ég væri frægur flugmaður. Þá flytt ég þig í fjarlægt land og flýi beint í hjónaband. Ég vildi ég væri frægur flugmaður. Hæ-hó, bibidi-bú, þetta vildi ég vera nú. Hæ-hó, bibidi-bú, þetta væri gott að vera nú. Hvernig líður Úlfi óþveiknum? Hann alltaf að eltast upp prinsessuna? Hann að gera upp júkkan. Hann kemur aldrei til með að geta farið á milli bæja á þessari druslu. Júkkinn fór í gang. Var það? Jónas ekki annað en smælingi. Látið þið standa á samum hvað hann segir. Og mundu bara að gera Úlf óþveginn að endemis klaufa. Hún Una verður hjá okkur í nótt, meðan hún býr eftir rútunni suður. Þetta eru rímur. Eins og stundum í útvarpinu. Ömurlegt væl. Hvað spil kanntu? Ég kann hund og löngu þessu. Svolítið svona bara fyrir lítil börn. Hann ennur aldrei neitt í að spila við mig. Ég skal kenna þér Marías. Marías þið giftingu útlensku. Var hún að lýsa mig hjónum. Svona. Maður þarf að hafa 5 spil á hendi og reyna að fá sem flesta slagi.
Þú mátt eiga þau. Vertu bless, sjá síðar. But when Pierre found work, the little money come. Oh, you never can tell. Ekki allt í lagi, Mundi minn? Svona, komdu inn. Bought a souped up chitney, was a cherry red 53. And drove it down to Orleans to celebrate the anniversary. It was there where Pierre was wedded to the lovely mademoiselle. C'est la vie, c'est the old folks. Það þarf að lofa mér að heyra eitthvað nýtt. Ég hef nú eiginlega ekki orðnið síðan síðast. Til þetta ekki spil? Ég hélt að það væri meira í því spunni, Guðmundur. Ég hélt ekki að þú væri svona ginnkeyptur fyrir ómerkilegum dægrastyttingum. Lalla á aðeins með mér út í fjárhús. Þú ert svo mikill spekingur. Að hverju hefur nú mest gaman, Mundi minn, svona yfirleitt? Ég held ég hef mest gaman að Marías. Ég ætti nú annars að spila við Marías einhvern tíma. Ég held að þú vildi spila á sunnudaginn kemur. En að ég spilaði Marías við þig allan sunnudaginn kemur. Nema meðan ég er í fjósinu. Já, það væri voðalega gaman. Þú ert að yrkja einhvern brag. Hvernig veist þú það? Það gerir ekki til. Ég veit það. Heldur ekki að það væri gaman að spila Marías allan sunnudaginn kemur. Nema meðan ég er í fjósinu. Svo gætu við vakað nokkuð lengi fram eftir kvöldinu. Jú. Það væri mjög gaman. Ég skal gera það fyrir þig. Að þú segir mér allt þennan brag. Og þá má vel vera að ég spili við þig fleiri sunnudaga. En það máttu heldur ekki leyna mér neinu. Þú verður að taka höndin á mér upp á það. Og það er best þú svegið þig líka. Þú veist hvað liggur við ef þú svíkur það sem þú hefur gefið höndina og svegið þér upp á. Þá ferðu til helvítis. Annars gerir þetta ekki til. Ég veit allt um Braginn. Ég ætlaði bara að vita hvað þú vildi vera góðu vinur minn. Þá ætlaði ég kannski að spila við þig á hverjum sunnudegi í allan vetur. En alveg mér sama.
Ég held þetta væri í þína Þór. Alveg stendur mér á samum brag. Þetta er ekki bragur. Þetta eru rímur. Nú. Svo það eru rímur, já. Ævinlega ertu nógu skýr. Þú nú nokkuð meira að vita á þessu en ég þó þú sért ekki hár í loftinu. En varla ertu bara að þessu fyrir sjálfan þig. Grímur sagði að kannski fengi að fara með þetta í útvarpið. Sérðu hvað ég geti í kaffélaginu? Ég veit nú ekki til hvers úr því þú hefur engan áhuga á því að spila Marías. Ég skal bara heyra sem búið að ríma. Þú verður þá að taka í höndina á mér. Og sveigjaðu þér. Mẹ ơi mẹ xí sao sao thò xí thâu thâu lối kinh leo lối lòng Vísurnar eru æði vel ortar. Og sagan er einstaklega skemmtileg. Hefur Grímur nokkuð hjálpað þér? Hann hjálpaði mér með vísuna sem sagt að Úlfur óþveginn ætlaði að keyra veghefil, var óheflaður til þess. Og líka með vísuna sem sagt að Úlfur hafi fætur og stærri vörubílspall. Og hver er Úlfur óþveginn? Það átti nú eiginlega að vera þú. En ég get breytt sögunni, gert Úlf góðan, eða ekki láta vera henni sérstaklega. Einmitt. Svo Úlfur óþveginn átti að vera ég. Hver á að vera skessan skinnbrók? Skessan er Hulda. Einmitt. Svo skessan er Hulda. Hvað leyti heldurðu að þú getur byrjað að spila Maríasson á sunnudaginn? Hvert leyti ég geti byrjað að spila Maríasson á sunnudaginn? Þú ættir heldur að spyrja það hvert leyti þú verður hittur á sunnudaginn! Ég? Hittur? Ætlarðu að svíkja mig, Jónas? Ef fóstriðið fæst ekki til að hýða þig fyrir óþokkaskapinn, skal ég sjá hvort ég get ekki náð í þig. Annars er þarflaust að draga það nokkuð. Þú ætlar að berja mig! Það er ekki heinan í vömbunar! Þú getur að séð hvort það verður þetta dæða fyrir að svikið!
kastunni? Ansýrðu eitthvað lengi í fjósinni í kvöld? Ekki fóruð þið neitt á drossíunni, var það? Ekki það ég veit. Viltu ekki hlaupa út í fjós og segja henni Huldu að lög unga fólksins séu að fara að byrja? Hún veit það örugglega. Þakka þér fyrir, Grímur minn. Fyrir hvað? Þú veist það auðvitað ekki. Nei, hvað ætli þú veitir það? Þú veist það auðvitað ekki að þú hefur verið að hjálpa henni þokkapiltinu þarna til þess að koma saman nýðu mig sem á að flytja í útvarpið. Ég hef ekki hugmynd við hvað þú átt. Nei, náttúrulega ert þú hátt uppi það hafin að hafa hugmynd skessur. Eins og mig. Skessur sem búi í Borgarkletti. Fannst þér svona skessuleg? Jússa! Það getur verið að þetta skilja frá öllum öðrum. En þetta ekki skilja frá þér. Þannig sérðu hvað hún er. Ég sé hvernig þú ert. Ég vildi hefði aldrei séð þig. Ég vildi að þú yrðir aldrei fyrir öðru en svívirðing alla þína ævi. Hvað er eiginlega að vera? Ekkert annað en það að fóstursonur ykkar, sem mér er uppáhaldt að umgangast við bróður, hefur verið að skemmta sér við það að yrkja svívirðilegasta níðum okkur Jónas. Barnið? Ó, já. Hann er nú svo barnslega saklaus. Það er ekki furða þótt þú hafi dálæti á honum. Og Grímur var svo greiðvikinn að hjálpa honum til þess. Ég vissi ekki að... Það er ljótt að gera þetta, Mundi minn. Ég ætla að segja ykkur það hjónunum. Að verði Mundi ekki hittur nú, að verði ég hér ekki einum degi lengur. Og ég kynni að fá að skjóta því hér inn í að í kvöld ætlaði Mundi litli, barnið, að reka heinálinn í kviðinn á mér. Í því skynist að hann að koma mér til helvítis. Nú tölum við ekki meir þetta í kvöld. Á þá ekki að hýða Munda? Ég ræð hýðingum hér. Á ekki að hýða Munda? Á hann aldrei að taka afleiðingum gjörða sinna? Það víst óttalega óguðlegt. En það var líka ljótt að Jónas hefði svikið mig Marías og ætla að berja mig.
Ertu raunamættari nú en þú varst þá? Ég veit það ekki. En ég veit að nú er ég ekki lengur barn. Ertu farin að reykja? Ég er hvort sem er dauð. Ég veit að þetta sem nú erum að tefla er einn af hryllilegustu veruleikum lífsins og ekki hégómi eins og þá. Af hverju veistu það? Ef við komumst einhver tíma svo langt að sjá það að allar okkar áhyggjur og sorgir og móðganir og reiði og allt þetta sem hrjáir þig nú er ekki annað en barstlegur hégómi, ekki annað en skuggar af hrófatildri heimskunnar, skuggar sem verða að engu þegar hrófatildri hrynur. Þá sjáum við líka að við höfum verið börn. Alveg eins og þú sér nú að þú varst barn þegar Maríasinn olli öldugangi í sál þinni. En ef við komumst aldrei svo langt? Þá er það þegar við sloknum út af og þá er allt hégómi. Já.涙がこぼれないように泣きながら歩く一人ぼっちの夜思い出す秋の日一人ぼっちの夜悲しみは星の影に悲しみは月の影に上を向いて歩こう涙がこぼれないように泣きながら歩く一人ぼっちの夜一人ぼっちの夜kátur kettingur þá myndirðu kæra kyssa mig og kjassa gæti ég við þig ég vildi ég væri kátur kettingur hó hí bobbidi bú þetta vil ég vera nú hó hí bobbidi bú þetta væri gott að vera nú ég vildi ég væri hænu hana grein þá myndir hjarta mitt horfa mig og heitar gæti ég blind á þig ég vildi ég væri hana grein vildi ég væri fagur fugl á grein ég
vildi ég væri fagur fugl á grein, þá myndir þið heitin hlusta mér og hjala gæti ég við því. Ég vildi ég væri fagur fugl á grein. Hó hí bobbidi bú, þetta vildi ég vera nú. Hó hí bobbidi bú, þetta væri gott að vera nú. Ég vildi ég væri silfurrefa skín, ég vildi ég væri silfurrefa skín, þá myndi ég hlýtt hálsinn þinn, hjúfra daginn út og inn. Ég vildi ég væri silfurrefa skín, ég vildi ég væri varalítur þinn, ég vildi ég væri varalítur þinn, þá myndi ég kæra við minni þinn, minnast daginn út og inn. Ég vildi ég væri varalítur þinn, ég vildi ég væri frægur flugmaður, ég vildi ég væri frægur flugmaður, þá flytti ég þig í fjarlægt land og festi þig í hjónaband. Ég vildi ég væri frægur flugmaður. Hó hí bobbidi bú, þetta vildi ég vera nú. Hó hí bobbidi bú, þetta væri gott að vera nú. Vera nú, vera nú.